Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna tawil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Amma ba'd. Ya, Tuan Pengerusi Masjid kita yang kita hormati dan kita kasihi, Tuan Imam, pegawai syara, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah ya. Ya, alhamdulillah ala ni'matil imani wal Islam. Alhamdulillah atas nikmat yang sangat besar yang Allah bagi kita, nikmat iman dan Islam. Tidak ada nikmat yang lebih besar daripadanya, nikmat iman dan nikmat Islam. Ya, kalau bukan kita orang beriman, di mana kita di pagi hari ini? Alhamdulillah, alhamdulillah ala taufiq. Ya, Allah izinkan kita pula datang ke masjid ya untuk salat ya subuh berjamaah, dan kita dah buat, mudah-mudahan diterima Tuhan. Karena amal itu ada harganya apabila diterima Tuhan. Kalau diterima barulah ada harganya. Kalau tidak, maka ya haba amman surah, tidak ada pun harganya. Barakallahu fikum. Kalau begitu kita ikhlaskan niat semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Salat berjamaah subuh itu seolah-olah qiyamul lail sepanjang malam itu. Kalau sembahyang Isya berjamaah setengah malam. Masya Allah, ya rahmat Tuhan kepada kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerjanya sedikit tapi amalnya, pahalanya sangat besar. Ada amalan-amalan yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pagi ini tuan-tuan puan sekalian, ya tajuknya ya orang Arab berkata al-fawaid. Al-fawaid ini faedah-faedah. Ya, faedah bukan al-muqatta'at minal ayatil qur'aniyah ya wal ahaditsin nabawiyah wa aqwalul ulama. InsyaAllah potongan-potongan daripada Al-Quran. Yang keduanya daripada hadis-hadis Nabi SAW dan perkataan ulama. Pendek-pendek saja. Ya, tuan-tuan puan sekalian, dengan harapan senang kaum muslimin boleh sekarang orang tak mau lagi yang panjang-panjang. Dia mau yang pendek-pendek saja. Jadi kita ambil kutipan atau potongan daripada ayat-ayat Al-Quran dan juga daripada hadis-hadis Nabi SAW. Nabi SAW bersabda, "Ballighu anni walau ayat." Kamu sampaikan daripada aku walau sepotong ayat pun. Kita tahu ada sepotong ayat, sepotong hadis, sampaikan. Jangan malu-malu, sampaikan. Pastikan saja bahawa itu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Ya, kita mulakan dengan ayat Al-Quran. Qala Allahu ta'ala ya. La yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalilun summa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Kalau diterjemahkan begini, jangan engkau terperdaya. Ya, jangan engkau terperdaya sekali-kali. Asal-asalnya ini kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena Al-Quran diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan engkau terperdaya.
Ya, bolak-baliknya orang-orang kafir pada negeri. Di mana-mana dia boleh pergi. Masya Allah. Kenapa? Kerana mencari keduniaan. Ya, mata'un qalilun. Ia adalah kesenangan yang sedikit. Summa ma'wahum jahannam. Kemudian tempat mereka adalah neraka jahannam. Wa bi'sal mihad, dan seburuk-buruk tempat. Tentu pas sekalian kita tengok di dunia ini ya. Orang-orang kafir itu senang-senang. Allah. Orang beriman susah-susah. Sebenarnya ini yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabi kita dan kepada kita semua sebenarnya. Jangan terperdaya. Allah. Ini jawabannya. Ya, kalau ditanya orang, kenapa orang-orang kafir kaya-kaya senang-senang, tapi dia tidak tahu ada juga orang yang Islam yang senang. Tuan-tuan sekalian, ya, sebenarnya jangan kau terperdaya. Mereka itu senang sekejap saja. Tempat mereka di neraka dan jahanam karena tidak beriman. Tuan-tuan sekalian, ya, ada dia kata di sini tafsir, ya. Ya, la taqtar. Jangan engkau terperdaya ayuhan Rasul. Wahai Rasul, jangan engkau terperdaya. Jangan, bagaimana ya? Kenapa jadi macam ini? Kepada Nabi SAW, asalnya kepada kita semua. Jangan engkau terperdaya, wahai Rasulku. Ya, engkau tengok orang yang kufur dengan Allah, ya, ya, diluaskan, ya, senang dalam hidupnya, diluaskan rezekinya, dan boleh pergi ke mana-mana, satu tempat kepada tempat yang lain karena untuk berniaga. Masya Allah, hari-hari dia seluruh dunia dia boleh pergi. Tapi dia tidak boleh pergi ke tanah haram Makkah, Madinah. Allah. Tuan-tuan puasa, seluruh dunia dia pergi. Karena karena untuk berniaga, untuk mendapat untung, harta, ya. Ya. Tapi jangan lupa, dia sekejap saja, sebentar saja. Selama hidup dia di dunia ini, ya, akhirnya dengan amal-amal mereka yang buruk itu, ya, menjadikan mereka susah. Hidup sedikit, senang sedikit, hilang. Kemudian adalah tempat mereka itu pada hari kiamat nanti ke dalam api neraka. Ya, dan sebaik-baik tempat kembali. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, kita tengok di mana-mana orang kafir senang-senang, orang beriman itu susah. Jangan terperdaya firman Allah Subhanahu wa taala, karena ya sebenarnya balasan amal bukan di dunia, di akhirat. Allah, tuan-tuan dan puan sekalian, jadi jangan terperdaya firman Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ya, insyaallah ya kita tidak terperdaya. Ya, kita tidak terperdaya. Jangan kata kalau begitu orang kafir lagi bagus. Itu apa sih? Solat sembahyang pun bukan senang, ini susah. Karena balasan solat bukan di dunia, di akhirat. Dan ini sebenarnya ibtilah, ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Dikatakan umal hayatud dunya illa mata'un qalil. Tidak ada hidup di dunia, ya, kesenangan hidup di dunia melainkan mata'ul qalil, yaitu kesenangan yang sedikit. Orang dalam tafsir dikatakan mayu tamatta'u qalilan summa yazul. Senang sedikit kemudian dia, atau senang sekejap kemudian dia hilang. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum. Kita mau kesenangan yang berkekalan. Okay. Baik. Kita teruskan lagi. Ya, barakallahu fikum, ya. Ya, tuan-tuan pas sekalian, ya, dalam Isra dan Mi'raj itu satu perkara yang besar, yaitu tentang salat. Semua amalan-amalan yang diwajibkan Tuhan melalui Jibril. Tapi ada satu amalan yang terus langsung daripada Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW yang dijemput untuk menerima kewajiban fardu salat ini, yaitu dengan Isra dan Mi'raj. Maka ya, ada orang alim dia cerita tentang salat. Tuan-tuan sekalian, salah satu daripadanya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku sampaikan daripada aku walau sepotong ayat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Uzkuril mauta fi salati. Fa innal rajula idza dzakara al mauta fi salatihi lahariyun ay yuhsina salatahu. Ya wasalli salata rajulin la yazunnu annahu yusalli salatan ghairaha.
wa iyyaka wa kullu amrin yu'tadaru minhu. Hadis yang sahih tuan-tuan dan puan sekalian. Sabda Nabi SAW, ingatlah mati di dalam sembahyang. Salah satu daripada supaya kita khusyuk bila kita solat, tuan-tuan puan sekalian, kita ingat semua kita akan mati. Boleh tuan puan sekalian? Kalau katanya kalau kita buat begitu, ya layak atau ya boleh akan menjadikan baik solat kita. Akan baik solat kita, ya kita akan mati. Kita akan mati dan ya amalan yang mula-mula dihisap nanti di padang mahsyar, ya apa? Solat. Jadi kita jaga ini, kita akan mati, kita akan semua amalan kita akan dihisap. Yang mula-mula dihisap nanti apa? Solat. Kalau solat baik, maka baiklah yang lain-lain. Kalau tidak, maka jangan haraplah. Kemudian di dalam hadis ini Nabi SAW bersabda, dan sembahyang lain kau sembahyang seorang yang seolah-olah dia tidak sembahyang lagi yang lainnya. Seolah-olah inilah sembahyang yang terakhir. Ya, katanya solatan muwadda, ucapkan selamat tinggal. Kalaulah dikatakan kepada kita engkau solat 2 rakaat saja, selepas itu engkau akan mati, bagaimana? Tuan-tuan puan sekalian, tentu kita akan buat dengan paling baik sekali. Boleh tuan puan sekalian? Barakallahu fikum, ya. Ya, ada seorang dia hukum bunuh, ya, dia kata bagi aku peluang 2 rakaat. Ya, 2 rakaat. Bagaimana sembahyangnya itu tuan-tuan? Katanya kalau bukan karena kamu katakan aku takut mati, maka aku akan lambat-lambatkan. Ya, barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan puan sekalian? Jadi ini petua ni dari Nabi SAW. Kalau kita sedang solat, kita ingat dikit mati. Yang keduanya kita ingat bagaimana kalau inilah solatku yang terakhir. InsyaAllah dia akan menambahkan kekhusyukan kita dalam solat. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum. Dan jangan lupa, ya, seolah-olah wasiat Nabi yang terakhir sewaktu dia hendak menghapuskan nafas yang terakhir itu, as-salata wa ma malakat aymanikum. Jaga salat dan apa yang kamu miliki daripada hamba. Hubungan dengan Allah salat dan hubungan dengan manusia hamba. Sekarang tidak ada hamba lagi, jaga. Siapa yang ada orang gajinya, siapa yang ada orang pekerjanya, jaga mereka, karena mereka itu juga adalah hamba Allah. Boleh tuan-tuan sekalian? As-salata wa ma malakat aymanukum. Boleh? Tuan-tuan puan sekalian, ya, ada disebutkan tentang berhubungan dengan salat, ya. Salah satu daripadanya, iza shalla ahadukumul jum'ata falyusalli ba'daha arba'an. Hadis sahih Muslim, ya, nombornya 881. Oh, ya. Ya, tuan-tuan puan sekalian, sabda Nabi SAW, apabila setelah solat salah seorang kamu akan sembahyang Jumat, maka hendaklah dia sembahyang 4 rakaat sesudahnya. Boleh tuan-tuan sekalian? Siapa yang sudah mengamalkannya 4 rakaat selepas Jumat, teruskanlah. Yang belum lagi, biasanya orang biasa tengok 2 rakaat saja, tapi ada dalam hadis Nabi SAW berapa? 4 rakaat. Boleh tuan-tuan sekalian? Ini kelebihan orang yang mendengarkan hadis-hadis Nabi SAW. Selepas Jumat berapa rakaat? 4 rakaat disebut oleh Rasulullah SAW. Tuan-tuan puan sekalian, ada satu cerita dengan solat Jumat, ba'diyah Jumat ini. Ya. Ada diriwayatkan 2 rakaat. Kerana Nabi buat 2 rakaat di masjid, kemudian dia balik ke rumah, dia buat 2 rakaat lagi. Kalau boleh buat ini lagi bagus, tuan-tuan puan sekalian. Tapi kalau kita buat takut tak buat lagi yang 2 rakaat itu, sampai rumah cucu dah kacau lah, anak-anak dah kacau lah, ya, wuduk dah batal lah, tak ada buat lagi. Jadi bagaimana? Boleh buat terus 4 rakaat. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya. Dah buat 2 rakaat ke terus 4 rakaat, terserah. Yang penting berapa? 4 rakaat. Boleh tuan-tuan sekalian? InsyaAllah Jumat yang akan datang kita mulakan, dan untuk seumur hidup kita. Selepas salat Jumat ada 4 rakaat dalam hadis Nabi SAW. Saya ulang balik. Iza shalla ahadukumul jumu'ata falyusalli ba'daha arba'an. Apabila salat salah seorang kamu salat Jumat, bila sudah selesai salat Jumat salah seorang kamu, falyusalli ba'daha arba'an, maka hendaklah dia salat sesudahnya 4 rakaat sembahyang sunat ba'diyah Jumat.
Barakallahu fikum. Ya. Baik, tuan-tuan puan sekalian, kita lalukan orang yang sembahyang 12 rakaat setiap hari, ya Allah bangunkan baginya istana di dalam surga. Berapa? 12 rakaat. Ada setiap hari kita sembahyang 12, insya-Allah. Saya rasa ada lebih lagi. 12 rakaat sunat setiap hari. Asal sembahyang, mana-manalah sembahyang 12 rakaat. Tapi satu riwayat ada disebutkan Nabi 2 rakaat sebelum subuh. Betul kan? 2 rakaat sebelum subuh. Ya, dan ini yang paling afdalnya. Lebih berharga daripada dunia dan apa-apa yang ada pada dunia ini. Allah. 2 rakaat al-fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum subuh lebih berharga daripada dunia dan apa-apa yang ada padanya. Jadi yang eloknya dalam hadis Nabi disebut rakaat pertama apa? Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat yang kedua qul huwallahu ahad. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ya. Kemudian 4 rakaat sebelum zuhur. Ya, biasa orang buat 2 rakaat, tapi elok buat bukan 2 rakaat. Berapa? 4 rakaat. 4 rakaat. 2 campur 6 berapa? 6. 2 campur 4 berapa? 6. 2 rakaat selepas zuhur berapa? 8 kan? 2, 4, 6 menjadi 6, tambah 2 lagi selepas zuhur 8. Kemudian selepas maghrib 2 rakaat berapa? 10, dan 2 rakaat selepas isya ya 12. Jangan tinggalkan itu tuan-tuan puan sekalian. Tapi bukan itu saja, dalam cerita ini tak ada selepas asar, tak ada sebelum maghrib, dan sebenarnya ada lagi dalam hadis yang lain. Tapi dikatakan bukan mu'abdalah, bukan yang bersangatan itu sunatnya. Barakallahu fikum. Jadi tuan-tuan puas sekalian, ya, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arba'un qabla az-zuhri laisa fihinna taslimun tuftahu lahunna abwabus sama. 4 rakaat sebelum zuhur. Kita katakan tadi kan, sebelum zuhur berapa? 4 rakaat. Kalau 2 pun jadilah, tetapi eloknya 4 rakaat, bukan 2. Boleh tuan-tuan sekalian? 4 rakaat sebelum zuhur, tidak ada padanya taslim. Maksudnya tidak bukan 2 kali salam, sekali salam saja. Kalau begitu bagaimana? Terus buat 4 rakaat. 4 rakaat sebelum zuhur, ya tidak ada padanya 2 salam, 1 kali salam saja, maka dibukakan baginya pintu-pintu langit. Kalau begitu selepas daripada sembahyang 4 rakaat sebelum berdoa, pintu langit sedang dibuka untuk kamu ini. Boleh tuan-tuan sekalian? InsyaAllah, ya, orang yang sudah mengamalkannya teruskanlah. Karena ada hadis Nabi SAW. Kalau belum buat lagi, mulai besok, mulai hari ini, InsyaAllah zuhur nanti berapa? 4 rakaat. Bukan 2-2, tapi yang eloknya berapa? Terus 4 rakaat. Ya, ada dalam hadis Nabi SAW. Kalau dia buat 2 rakaat pun sila. Tapi yang eloknya, biduni taslim, bukan ada ya salam pada 2 rakaat, tapi terus 4 rakaat baru salam. Dalam hadis Rasulullah SAW. Tengok tuan-tuan puan sekalian, ya, kelebihan orang yang baca hadis Rasulullah SAW. Kita ulang balik tuan-tuan, ya. Arba'un qabla zuhri, sabda Nabi 4 rakaat sebelum zuhur, laisa fihinna taslim, tidak adalah di antara yang 4 rakaat itu sebelumnya ada salam, bukan 2 rakaat. Ya, maksudnya 1 salam 4 rakaat itu tuftahu lahunna abwabas sama. Kenapa tuan-tuan begitu? Karena ditakutkan syaitan itu sangat pandai. Sudah 2 rakaat, sudahlah, kata 2 rakaat saja. Tengok, 2 rakaat sajalah katanya. Tapi kalau sudah diniatkan 4 rakaat bagaimana? Buat 4 rakaat. Masya-Allah. Barakallahu fikum. Ya. Jadi tadi pun kita dah katakan kan, yang untuk mendapatkan istana di dalam surga itu 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur. Ya. Dan selepas zuhur berapa? 2 rakaat. Tapi ada hadis Nabi SAW mengatakan juga kalau kita buat 4 rakaat. Boleh tuan-tuan puan sekalian? Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ya. Ini ceritanya. Dalam hadis yang lain pula ada disebut,
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man raka'a arba'a raka'atin qabla az-zuhri wa arba'an ba'daha harramallahu 'alan nar. Ya. Dan ini terdapat dalam hadis yang sahih Sunan Nasa'i. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang ruku itu maksudnya sembahyang. Siapa yang ruku, siapa yang salat 4 rakaat sebelum zuhur. Itu sudah kita dengar tadi. 4 rakaat sebelum zuhur. Dan 4 rakaat sesudahnya. Tadi 2 rakaat saja, tapi ini 4 rakaat. 4 rakaat sebelum zuhur. 4 rakaat selepas zuhur, Allah haramkan dia daripada api neraka. Allah jauhkan dia daripada api neraka. Dia tidak akan masuk neraka. Boleh tuan-tuan sekalian, seumur hidup kita buat. Ya, berapa? 4 rakaat selepas daripada zuhur. Asal-asalnya 2 rakaat, tapi alangkah eloknya kalau terus kita buat 4 rakaat. Jadi bagaimana? Terserah, kalau nak buat 2 rakaat pun boleh, atau terus 4 rakaat boleh. Ya, dibolehkan pada yang sunat, barang yang tidak dibolehkan pada yang fardu. Boleh tuan-tuan sekalian, tapi sebelum zuhur itu ada hadis Nabi mengatakan bagaimana? Buat terus 4 rakaat dengan tidak ada salah. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Masya-Allah, ya. Ini hebatnya hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Baik, tuan-tuan puan sekalian, ya. Tuan-tuan puan sekalian yang dikasihi Allah, ya. Ya, barakallahu fikum. Dalam ceritanya sebelum asar tak ada cerita. Sebenarnya ada dalam hadis Nabi, tapi bukan muakkadah, bukan sunat yang dikuatkan. Sabda Nabi SAW, hadis riwayat Abu Dawud, hadis sahih. Ya, nomor hadisnya 1271. Tajuknya ialah sebelum asar 4 rakaat. Oh, Masya Allah. Ya. Rahimallahu imra'an. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu imra'an shalla qabla al-'asri arba'an. Dirahmati Allah, ya, seorang sama ada lelaki atau perempuan sembahyang sebelum asar berapa? 4 rakaat. Disebutkan oleh ulama ini doa Nabi. Seolah-olah Nabi kata, Allah rahmatilah orang yang sembahyang sebelum asar berapa rakaat? 4 rakaat. Boleh tuan-tuan sekalian, sebelum asar tidak ada, tapi selepas asar ada. Sama ada 2 rakaat atau 4 rakaat. Yang eloknya berapa? Sebelum asar itu, ya. Sesudah asar tidak ada. Minta maaf, ya. Barakallahu fikum. Ya, selepas asar tidak ada. Satu lagi, selepas subuh tidak ada. Tetapi rupanya yang sebelum asar itu 4 rakaat, Nabi doakan supaya dirahmati Tuhan orang itu. Sabda Nabi SAW, rahimallahu imra'an, Allah bagi rahmat kepada seorang shalla qabla al-'asri arba'an, sembahyang sebelum asar 4 rakaat. Ya, orang alim ini dalam syarahnya dia kata arba'u raka'atin nafilah, 4 rakaat yang sunat kan, 4 rakaat yang sunat sebelum asar. Wa hadza du'a'um min doa Nabi ini. Oh, kata-kata terjemahkan lagi, ya, semoga Allah merahmati seorang yang salat sebelum asar 4 rakaat. Sebenarnya ini katanya doa daripada Nabi SAW. Seolah Nabi bersabda, ya Tuhan, rahmatilah orang yang sembahyang sebelum asar berapa rakaat? 4 rakaat. Wa du'ahu sallallahu alaihi wasallam mustajabul la yurad. Percayalah bahawa doa Nabi sallallahu alaihi wasallam mustajab, ya, dan tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Boleh tuan-tuan sekalian, kalau terasa malas-malas untuk sembahyang asar sebelum asar itu 4 rakaat, ya, saya mau doa Nabi supaya orang yang bersembahyang 4 rakaat sebelum asar dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan doa Nabi itu dimakbulkan, maka saya tidak mau tinggalkan. Boleh tuan-tuan sekalian, mari kita berazam, ya, barakallahu fikum, berniat insyaallah. Ya. Dikatakan doanya mustajab ini. Wa fil hadisi al-hasu 'ala an-nawafil qabla al-'asar. Maka diambil daripada hadis ini menggalakkan kita supaya sembahyang sunat sebelum asar.
Ya, ya berapa? 4 rakaat dan mengharapkan doa yang didoakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, ada banyak kita baca ni tentang yang berhubungan dengan solat. Ya, solat apa namanya? Ya, berhubungan dengan solat. Ya, solat sunat. Ya. Baik, tuan-tuan puan sekalian, jangan lupa ya. Kalau sembahyang ya sunat yang eloknya dibuat di rumah atau dibuat tempat yang tersembunyi. Ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, hadis riwayat Muslim. Nombor hadisnya ya 2821. Bukan 2, berapa ini? Oh masya-Allah. Ya, dikatakan 3821. Sahih Muslim. Ya, sahih jami', sahihul jami'. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salatur rajuli tatawwu'an haitsu la yarahu an-nas ta'dilu salatahu ala a'yunin nasi 25." Sembahyang seorang, sembahyang sunat, sekira-kira tidak dilihat oleh manusia, dia sembunyikan solatnya, sembahyang sunat. Mana-mana sembahyang sunat lah, tuan-tuan puan sekalian. Sehingga Nabi SAW yang qobliyah itu pun dia buat di rumah itu. Sebab rumahnya dah pintu saja ke masjid, tapi terkadang dia keluar supaya orang tengok apa yang dia buat. Sehingga salatul lail, sembahyang malam Nabi SAW, kalau tidak berapa langkah saja sudah masuk ke masjid Nabi, tapi dia sembahyang di dalam rumah. Dan rumahnya sangat kecil, bukan istana, tuan-tuan, tapi hujurat, bilik yang kecil saja. Sehingga dalam solat malamnya tu, isterinya Aisyah baring, apabila nak sujud, dia alihkan kaki itu untuk dia sujud di situ. Sampai begitu, tapi dia solat di rumahnya. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sembahyang seorang itu sembahyang sunat, sembahyang qiyamul lail ke, sembahyang yang lain, semua sembahyang sunat, sekira tidak melihat dia akan manusia, disembunyikan, tak ada orang tengok, masya-Allah, dia menyamai sembahyangnya di hadapan manusia 25 kali. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, dia sembahyang di hadapan di khalayak ramai, tuan-tuan puan sekalian, ya. Dan dia sembahyang dengan menyembunyikannya, tidak ada orang melihat. Yang tidak dilihat orang itu dapat 25 kali ganda dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, jangan lupa ini sembahyang sunat. Kalau sembahyang fardu jangan kata pula aku sembahyang di rumah sajalah. Ya, jangan bertapayang pergi ke masjid. Sebab sembahyang berjamaah, kalau kita pergi sembahyang berjamaah, berapa ya gandanya? 27 dan satu riwayat 25. Tuan-tuan puan sekalian, 27 itu kalau sempurna, 25 kalau ada kekurangan. Ada disebut ulama salah satu daripadanya shaf. Allah, kasihan tuan imam itu. Luruskan shaf, dia dahulukan di tengah, dia diam saja, dia tengok begitu saja. Dia tunggu orang lain. Tunggu orang lain datang itu. Kamu pergilah. Masya-Allah. Dan Allah. Tuan puan sekalian, satu langkah itu mengampunkan dosa dan meninggikan pangkat. Ya, barakallahu fikum, barakallahu fikum. Apalagi hari Jumat, dia datang awal tapi dia dekat pintu. Allah, ruginya dia. Kalau kamu dah datang awal, pergilah di depan. Dapat sop yang pertama. Kalau kamu orang yang berilmu, bagi dekat dengan imam itu lagi bagus. Tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fikum, kita ubahlah sifat yang ini. Hai tuan-tuan puan sekalian, jadi kalau sembahyang sunat yang tidak disunatkan berjamaah, ini dekat sembahyang Ramadan ini, ada solat tarawih. Iya, sembahyang tarawih itu disunatkan berjamaah. Maka yang eloknya bukan disembunyikan, datang ke masjid. Sembahyang witir di bulan Ramadan begitu juga. Iya, adapun sembahyang gerhana matahari, gerhana bulan, sembahyang istisqa yang ada disunatkan berjamaah tidak perlu disembunyikan. Tapi kalau sembahyang yang sunat tidak disunatkan berjamaah, elok sembunyikan. Kalau disembunyikan dapat 25 ganda, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan puan sekalian?
Boleh, barakallah, jangan dijadikan pula ini apa namanya, ya, pahaman yang tidak betul. Katanya lebih baik saya sembahyang berjamaah, sembahyang apa namanya di rumah saja, sembahyang fardu. Tidak. Ini sembahyang sunat. Sembahyang sunatnya pun sembahyang sunat yang tidak disunatkan berjamaah. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Ya, barakallahu fikum. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, tinggalkan sebagian sembahyang sunat kamu untuk disembayangkan di rumah supaya rumah itu diberkati Allah Subhanahu wa taala. Tengok solat Jumat itu Nabi sallallahu alaihi wasallam buat 2 rakaat di masjid. Kemudian dia balik ke rumah, dia buat 2 rakaat lagi. Masya-Allah. Masjid kita, rumah kita nur itu. Barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Ambil 2 rakaat sekurang-kurangnya. Ya. Ya, biar rumah kita itu bercahaya, dapat nur, kita senang di dalam rumah itu. Sembahyang duha, lebih baik saya di rumah saja. Ya, sembahyang witir, ya, tuan-tuan pas sekalian, ya, elok di rumah. Ya, apalagi kalau kita yakin bangun di akhir malam. Karena dalam hadis Nabi, ij'alu al-akhir salatikum al-witra. Jadikanlah akhir solat kamu sembahyang witir. Tentulah di rumah, tuan-tuan sekalian. Tapi bolehkah dibuat di masjid? Boleh. Ya, kalau ada orang yang tidak yakin, dia boleh bangun tengah malam sembahyangkan saja, habiskan di masjid. Tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum, barak cantiknya apa yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, ya, ini tentang bacaan Al-Fatihah. Ya, minas sunnati qiraatul Fatihah ayat-ayat. Kalau kita baca, ya, Fatihah ayat demi ayat, jangan disambung-sambung. Ya, sebenarnya boleh. Ya, setiap ayat berhenti. Bismillahirrahmanirrahim, berhenti. Alhamdulillahi rabbil alamin, berhenti. Ar-Rahmanirrahim, berhenti. Maliki yaumiddin. Tapi bolehkah disambung? Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Bolehkah? Boleh. Tapi ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, baca ayat demi ayat demi ayat. Satu ayat, satu ayat, satu ayat. Boleh tuan-tuan sekalian? Orang alim ini dia kata, tuan-tuan puas sekalian, ya. Dia kata, ya, minas sunnati qiraatul Fatihah ayah. Ya, daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam baca suratul Fatihah ayat berhenti, setiap ayat berhenti, ayat demi ayat. Ya, katanya hadhihi sunnatu a'radu anha jumhurul qurra fi hadhil azman. Karena pada masa kita ini sehingga qurra, imam kah, orang yang pandai membaca, ya, dia tidak buat macam yang disebut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah orang-orang yang ini tidak buat, itu orang lain tak buat. Tengok, ya, dia sambung-sambungkan, dia apa-apakan. Sebenarnya bukan begitu yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya baca, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqta'u qira'atahu yaqra'u alhamdulillahi rabbil alamin summa yaqif ar-rahmanir rahim summa yaqif wa kana yaqra'uha maliki yaumiddin. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia putuskan bacaannya, dia baca alhamdulillahi rabbil alamin. Kita baca sama, alhamdulillahi rabbil alamin. Summa yaqif, dia berhenti. Bukan dia sambung. Sebenarnya boleh disambung, tapi bukan begitu yang dibuat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam solat. Dan terasa senang itu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah tuan-tuan puan sekalian, di masjid kita alhamdulillah, ya, sangat senang kalau kita solat itu. Ya, alhamdulillah, alhamdulillah. Mudah-mudahan dikekalkan Tuhan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nabi berhenti. Ya, kemudian, ya, Ar-Rahmanir Rahim. Kita baca sama. Ar-Rahmanir Rahim. Summa yaqif, dia waqaf, berhenti. Ya, dan dia baca pula Maliki Yaumiddin. Kita baca sama. Maliki Yaumiddin. Dia berhenti.
Barulah yang lain-lain pun begitu juga. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Berhenti. Ihdinas siratal mustaqim. Kemudian siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Boleh tuan-tuan sekalian? Dan kita berhenti sekejap, kita tunggu sampai dengan imam itu sama-sama baca amin. Kita bacakan bersama amin. Kalau sama, iya, amin kita dengan amin imam dan malaikat pun aminkan. Diampunkan dosanya yang telah lalu, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan tengok seronoknya baca hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, boleh tuan-tuan sekalian. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. InsyaAllah jadi potong-potongkan, berhenti setiap ayat. Kalau kita baca suratul Fatihah itu daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu dalam sembahyang. Kalau di luar sembahyang terserahlah. Boleh tuan-tuan sekalian. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ya, baik. Baik, kita dengar pula tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau ayat, ya. Kamu sampaikanlah daripadaku walaupun sepotong ayat, sepotong hadis, ya. Tuan-tuan puas sekalian, akhlak Nabi luar biasa. Masya Allah, luar biasa ini Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisyah pernah cerita. Ya, ada orang bawa budak kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk ditahnikkan. Tahnik kita sebut apa? Belah mulut. Tuan-tuan puas sekalian, budak baru lahir. Pada masa Nabi kalau ada budak yang baru lahir, anak cucu terus dibawa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puas sekalian, kata Aisyah radhiyallahu anha, Aisyah radhiyallahu anha. Ana Aisyah ummul mukminin radhiyallahu anha qalat anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wada'a sabiyan fi hijrihi yuhannikuhu fabala alaihi fada'a bima'in fa'atba'ahu. Hadis rahul Bukhari, sahih Bukhari. Ya, hadisnya 6002. Hadis yang sahih daripada Aisyah radhiyallahu anha ummul mukminin. Dia berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya meletakkan seorang budak di pangkuannya. Oh, masya-Allah tuan-tuan. Jadi kalau ada orang bagi kita nak minta ditahnikan, angkat dia. Kita kita pangku dia. Tuan-tuan puas sekalian. Nabi pangku. Oh, masya-Allah. Ya, biasanya Nabi tanya ada bawa tamar, bawa. Kemudian Nabi masukkan tamar itu dalam mulut dia, dia kunyah-kunyah, dia kemudian masukkan dalam mulut budak itu, dipusing-pusingkan dengan apa? Dengan jari-jarinya. Itu namanya tahdik. Ya, kata Aisyah radhiyallahu anha, ya. Ada bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam meletakkan seorang budak di pangkuannya. Dia mentahdikkannya. Ya, belah mulut tadi itu, ya. Maka budak itu pun kencing. Allah. Tuan-tuan puas sekalian bagaimana ya. Si ibu ini pun taruhlah sesuatu yang ya alasnya. Orang kita sekarang apa? Pempes. Mana ada pempes pada Nabi, pada masa Nabi kan taruhlah ya, kain ke apakah. Sebelum ada pempes ini apa namanya dulu? Lampin. Lampin pun tak ada. Pada masa Nabi mana ada semua tuan-tuan puas sekalian, ya. Allah, kita pun waktu kita dulu lampin kan. Selepas di akhir-akhir ini Allah lagi modern ya, masya-Allah. Pakai pempes. Allah. Tuan-tuan puas sekalian, maka budak itu pun kencing di pangkuan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah Nabi marah? Nampaknya tidak. Budak ini mana dia tahu kan? Barakallahu fikum. Masya-Allah. Tapi supaya menjadi hukum. Allah. Tuan-tuan puas sekalian, apabila budak ini ya kencing di pangkuan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi tidak marah. Tuan-tuan puas sekalian, ini dikatakan daripada
apa namanya, ya akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kalau kita mungkin marah dengan ibunya kan, dengan bapa, kenapa ini budak ini, tapi dia tidak. Oh, masya Allah, barakallahu fikum. Dia tidak marah, tuan-tuan puan sekalian, malahan menjadi hukum Nabi minta air dan Nabi renjis. Karena budak, kalau dia budak lelaki, tuan-tuan puan sekalian, kalau dia belum ya makan minum milihkan daripada ibunya, susu ibunya, cukup dengan direnjis. Masya Allah, menjadi hukum dibuat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian, jadi tahnik itu adalah masuk daripada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, sekarang orang dah tahu lah. Dulu tidak. Ya, dulu orang tahu cukur jambul. Kita katakan bukan cukur jambul, cukur semua. Kemudian perkirakan, timbang, tuan-tuan puan sekalian, sama ada dengan emas atau dengan perak, sedekahkanlah karena bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ya, sudah pukul berapa? Boleh ya? Oh, Masya Allah. Semua tak ada yang tidur nampaknya. Ya, Alhamdulillah. Boleh tuan-tuan sekalian. Barakallahu fikum. Ya, ya, kita nak bangunkan istana di dalam surga. Boleh tuan-tuan sekalian. Kalau nak bangunkan rumah, bukan istana, di dunia ini berapa lama baru siap? Berapa siap? Dia kata, ya 3 bulan. Mana siap 3 bulan? 6 bulan pun tak siap juga. Dekat 1 tahun baru siap. Allah. Ya, tetapi dia membangun istana di dalam surga senang saja. Ya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a qul huwallahu ahad 10 marratin banallahu lahu qasran fil jannah." Hadis yang sahih. Siapa yang membaca 10 kali, ya, Qul huwallahu ahad, Allah bangunkan baginya satu istana di dalam surga. Qasran, tuan-tuan, kita tidak boleh perkirakan lagi. Boleh tuan-tuan sekalian, kita semua nak bangunkan satu istana di dalam surga dengan baca Qul huwallahu ahad 10 kali. Kita baca sama. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 9. Ini yang ke-10. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Berapa minit? 2 minit 24 saat. Oh, Masya Allah. Satu istana di dalam surga, qasran. Allah. Kata Sayyidina Umar radhiyallahu, kalau begitu kita berbanyaklah ya Rasulullah. Sabda Nabi, Allahu akbar, Allah akan bagi lagi banyak.
Boleh tuan-tuan sekalian? Kita perbanyak. Selepas ini kita baca lagi. Kita baca lagi, kita baca lagi. Satu istana di dalam sorga. Dengan harapan apabila banyak istana kita dalam sorga, kita pun boleh masuk sorga kan? Allah. Boleh tuan-tuan sekalian? Kalau kita bangun rumah di satu tempat, nampaknya orang ini nak pindah ini. Barakallahu fikum. Dia datang ke Melaka, dia bangun rumah-rumah di negeri Melaka. Ya, maka dia kata ini mau pindah ke negeri Melaka ini. Maka itulah harapan kita pun. Teman-teman, saya ingatkan, orang yang baca qul huwallahu ahad, baca pakai bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad. Karena dia surah yang pendek. Kalau tidak baca bismillah nanti, maka ya seolah-olah pusing-pusing itu. Ya. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Baca bismillah. Karena itu memisahkan awal dengan akhirnya. Surah yang pendek hendaklah dibaca dengan bismillah. Jangan dibuang itu bismillah. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. 2 minit 24 saat saja. Masya Allah, satu istana di dalam surga. Ini kelebihan orang yang mendengarkan hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian, insyaallah kita teruskan lagi nanti. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallah wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa rizqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma ma asbaha bina min ni'matin aw bi hadim min khalqik wa minka wahdaka la syarika lak. Allahumma inna asbahna nushiduka wa nushidu hamlata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqik annaka antallahu la ilaha illa anta. Kita baca sama. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Rabbana atina. Kita baca doa Nabi Adam alaihissalam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Doa yang paling disukai Nabi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Jangan lupa supaya dapat pahala haji dan umrah yang sempurna dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.